na haint, na hennaint, fydd morau hynny. A ddew yw ffyr i ddawel a pheri, pob calon yn hon, yn heini a llon, ynys a fallon neu hun sydd felly. Han y froddedwydd mae hen freuddwydion a fu nes mwyddo ofnoesau yn meithio. Byw yno byth mae pob un o beithion, yno mae cynnydd uchel am canlyn, i ddaw fyth i ddeifio hon golli ffydd, na thro cywydd na thori calon.